Sumangga kersana ibu di pihak calon panganten istri ngongkoyangkeun kembang malati ka calon panganten pamageh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Cekap salajengna calon panganten pamageh ngadugikeun salam ka ibu kali apa calon panganten istri. Salajengna ibu Imrohman nawaitu itu lembayan Mega hidemang kanyilat Mega bodas mangkanya cas Kasih limang kaheman Rek muka gapura Ya Allah merbeng alam Raja Satung Tebing Langit Raja Sajagat Buana Raja Jagat Kalanggengan Raja Sakur Paksa Sinatria Kepada Isanggar Sering Bekaruk-aruk Cianjur Bapak Tua Panganten Abu Itu Ganja dan Sipa Siti Nafisa Izalumina Sudah Cek Gede Saya
pengantin Kilengser. Pintonan Kirengrengan Sanggar Seni Bekar Arum Cianjur nyaringan Yus Rias pengantin. Satu dan dua pengantin. Satu bupati kedua